hmanh an um lai. Ralkap vialte cu Chin ralkap an si lai. Kha lawng ah khan aho hmanh nih an kan nei kho lai lo, aho hmanh nih an kan nehsawh kho lai lo i him tein zalong te kan um kho lai. Mah ca cu ralkap, ralkap, ralkap kan ti pengmi khi si. Ralkap a ṭhawnnak ca cun phaisa. Si. Hriamnam. Tha tein cawn. Mah ca cun kan ralkap CDF pawl zong hi training tha tein la u kan ti pengmi khi si. CNA training cu vawlei cung i ralkap standard pawl an training zarh hra thla hnih le cheu mu thla thum an cawng dih. Ralkap training tha te kai le kai lo cu an i dang tuk. Mah ta cu a zungzal in kan Chinram kan ser khawhnak ding pari phen lawng kan um khawhnak ding caah cun atu bantuk vialte kha a hau timi kha pu cawn a sau nawn te ka vun leh zeicah kan miphun vialte nih kan theih him a hau caah a si. Phaisa tho ti lawng kha za lo. Kha concept kha zei lam dah kan kal lai timi kan blueprint kan ram sernak caah blueprint khi. I cun pakhat pahnihnak ah vun chap ka duhmi cu vawlei cung ah hin hruaitu timi hi biapi bik. Pintit ram i an ram ah ti minthang a chuahnak cu Napoleon te pawl an rak um caah a si. Vawlei cung tuanbia khi Greek te pawl nih vawlei cung an rak uk kan ti. Zei ruangah dah si? An hruaitu Alexander the Great. Ma cun atu i Rome cozah te hna rak dir khawhmi rak Julius Caesar te pawl khan rak fim tuk cu. Augusta te pawl Julius Caesar te pawl khi cu bantuk cun kan miphun la hin atu an hruaitu ṭha kan ngei ma ti cun kan ngei tuk. CNF kan hruaitu pawl hi kan miphun hruai khotu mi an si. Khoika sianginn chuak an si, vawlei cung sianginn ṭha ṭha chuak an si. Political science cawngmi kan si. Hlan lio i America ah Russia kan timi hna sianginn an khawngsawng pawl sianginn a kaimi pawl kan si. I mah ca cun atu kan dirhmun hi kan sining hi a zei paoh phan tuk. Mah ca cun ralchiat timi le ralṭhat timi hi biapi si. A si a fak tukmi kha an ralṭha kho bal lo. A theihnak a tlawm tukmi kha an ralṭha kho bal lo. Knowledge a hau, rumnak phaisa a hau. I vei ah vawlei cungah a hmunmi ram a ser khomi hi example atu Israel miphun Egypt ram i Canaan ram lei an va kal lio ah khan khi Canaan ram ah khan miphun pa zeizat an um pariat pakuan rak um cu Moab miphun hei ti bantuk kha vialte kha khoi kan an um an um ti lo zeicah an ram an ser kho lo cu Cu bantuk cun atu lio ah hin nanmah kanmah kan zapi te mah ka media a kan ngaimi nih atu kan Chin ram hi ṭha tein defend kan tuah kho lo cun kum zakhat kum thong khat ahcun kan Chin miphun timi hi um lai lo. An kan chuh dih ko lai. An rak chuh dih hna cu tuanbia um cu kum thong khat um lai lo. Atu ve hi miphun million tampi ummi Iran ah khin a cheu an um. Iraq ah khan cheu an um. Turkey ah khan cheu an um. Kurdish pawl khi an tampi cu an ral ṭha i an ral a ṭha lo i Iran zong khi ah khin independent an la kho lo. Iraq zong an la kho lo. Turkey zong an la kho lo. Ram ngei lo an i cang. Miphun ah kuttang an um dih. An ralchiat ruangah si cu. A ralchiami miphun ka ram an ngei bal lo. An miphun zong a saupi hmun bal lo. Mah ca cu American pawl nih zei an ti ti cun land of free, home of the brave. A luatmi ram cu mi ralṭha pawl an hmunhma, an inn le lo, an ram si ti. Mah ca cun a ral a ṭhami um lo ahcun a ral ṭha lo cu miphun hi ram an ngei lo ti si ko. Kawlram zong a hlan ah Pio miphun an rak um cu an rak ṭha Kawl pawl nih an hui hna i um lo in an tuah hna. Zo pawl zong an rak tam ngai tu hmunhma khi atu i ve si. Ka chim duhmi cu kan Chin miphun ram kan ser kho lai ma ser kho tuk. Thisen pe kan kan thlen kam cu. Vawlei cung i miphun vialte kan i ah nuam te um kho ding, zalong te um kho ding kan si nain kan um ma um hlah. Zan fatin te, chun fatin te rian kan ṭuan, phaisa kan thawh, kan thisen luan in ra kan tu. Kan biakinn ah kan chim, kan mang tiang ah kan i manh phan cu. Kan khual kan tlawn ah hin kan nu le pawl khi nau an puak bu khi an mang te hna zeidah an mang ti cun Laitlang hi ral teinak kong te hna, Thantlang ser ṭhannak kong te hna kan mang an man cu. Kha bantuk miphun khi miphun ah kut tangah sal ah kan tang lai lo. Kan ruat hrim lai timi khi. Asinain a herhmi belte cu Atu phaisa mah bantuk ram kan ser cuahmah lio, nunnak a liam cuahmah lio ah phaisa zanga zaruk te hna thomi kan si ahcun lung a kan ser kho lai lo. A thong in kan thawh hau. Thong tampi kan thawh hau. Kan thawh kho tuk cu. Atu cu kan pok kan mah nih hrawng lawng kan pek cu. Zalon nang kan pek cu. Kanmah Chin miphun tlang pakhat kan ṭhuṭi. Cu zeizat cio dah hruaitu pawl nan pek ka ti. 300 a pe na, 50 a pe na, 100 pe na. Hruaitu pakhat nih hi zat nan pek a zei ram cu ser cu nan i tim. Zeitindah Chinram kan ser lai timi te hi nan chim ngam. Kan i ti ko. Chikkhat te an hmai chia. An ruat ṭhan tikah kum khat kum hnih ahcun atu a thong in an thawh. Thla khat ah 100, kum khat ah tlawm bik 1200. Kha khat cu kan miphun rianṭuanmi vialte kan i sehchih ahcun kan ram cu ṭha tein a him lai. Cucu kan zapi te atu kan ṭhut hnawh pengmi hi si. Nanmah kanmah mah ka hin he na he cin cin he chin chin he an mi ku voi lo in zingka te an tho an i ṭamh hla an sak nang na celh lo na na tho. Ka vialte kha miphun ser kan duh ca si. Ka vialte ah kan join hna seh i tel dih usih timi kha. I ma ta atu ning si ahcun kan ka chun mang cu Chin miphun cu Chin ram aa dawh tuk in kan ser kho lai. Pathian a biami vailam tung tha ten kan kan dir kho lai. Cucu ka chun mang si. Ma ta cun ka ka chun mang khan kan kal kho hrim lai zong hi ka zumhmi si.